رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, иштта кхуза догӀуш вай мел баьккхина болуш болу ког Дала кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдарх терра, Фирдавс ялсамани чохь АллахӀ Дала вовшахтухийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь догӀуш долуш долу Къуръан тӀера доӀанашах, иштта пайхамар суннати доӀанаш доьшуш хьадогӀуш ду вай. Вай даимана вай рузбанехь доьшуш долуш долу аят ду: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا تزغ аьлча, ربنا, хӀай тхан Дела, لا تزغ قلوبنا, тхан дегнаш вочуме дӀа ма товжаде ахь, нийса тӀера гал ма даха ахь бохург ду иза. بعد إذ هديتنا, ахь тхо нисдинчул тӀаьхьа, юха тхан дегнаш гал ма даха ахь, وهب لنا من لدنك رحمة, хьайгара къинхетам ло ахь тхуна, إنك أنت الوهاب, массо а хӀума луш верг ву хьо аьлла. Доцца маьӀна даьккхича ду иза. لا تزغ, الزيغ Ӏарби маттахь الميل عن الاستقامة والانحراف عن الحق боху. Цхьа нийсачу некъа тӀехула хьо дӀавоьдуш, хьо галваьлла, хьо тилаваларх зайгӀ олу. الحق бакъо ю, وماذا بعد الحق إلا الضلال, бакъдерг, нийса дерг дӀадаьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа догӀуш дерг тилавалар бен хила йиш яц. И бакъонна тӀера хьо дӀаверзар, цунах зайгӀ олуш ду. ومنه, цунах ду хьуна, زاغت الشمس، أي مالت وانحرفت. Малх чубуьзна дӀабаьллачу хенахь, цхьана а вуй дӀатевзинчу хенахь زاغت олу. Ал-Ваххаб АллахӀ Делан цӀерашах цӀе ю. Ал-Ваххаб من الهبة, хӀибат совгӀат ду. Иза хьуна дуьхьал йоьхуш хӀума а йоцуш деш долу совгӀат ду иза. АллахӀ Дала мел долу ниӀмат деллера ду вайна, мел делла долуш долу хӀума, и вайна и деллера, вайгара хӀума доьхуш вац, я вайгара хӀума оьшуш вац иза. Иза Ал-Ваххаб цӀе юьйцучу хенахь, иза жима дехо дуьйцур долуш къамел ду, цу тӀехь кхин деха дуьйцур дац вай тахана. Шархь, хьан доӀан вай шархь хьаьвсича боху. Вай Къуръан тӀера хаза долуш долу доӀанаш хьадоьшуш хьадогӀуш ду вай, боху цо. ما زلنا نقتطف من جميل أدعية المؤمنين في كتاب ربنا الحكيم، ذكره الله تعالى ثناء على أهلها. ХӀокху меттехь, хӀокху доӀанкъехь бийцинарш муьлш бу? Ӏеламнах бу. Вай хӀинца, вай коьрте, вай хьекъале диллина, вай ойла йича, я АллахӀ, тхан дегнаш нийсонна тӀера дӀа ма дерзаде ахь, ала дезаш верг Ӏилма доцуш волу, тахана вай санна долуш долу нах бара. Делахь хӀокхахь والراسخون في العلم يقولون аьлла хьахийна ду иза. Гуттар а Ӏилмехь чӀагӀбелла болуш болу, дуккха а шегахь Ӏилма долуш болуш болу нах аьлла доӀа ду хӀара: ربنا لا تزغ قلوبنا. Цара а и аьлла хилча, вай а алане ала деза бохург ду иза. Вай а алане ала дезаш ду иза. ХӀокхахь буьйцурш Ӏеламнах болу дела. Ӏеламнах буьйцучу хенахь АллахӀ Дала: شهد الله أنه لا إله إلا هو. АллахӀ Дала теш ма ву, боху цо, кхин Дела ца хилар ша воцург, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш. والملائكة, иштта малайкаш ма ду и теш боху. Цул тӀаьхьа: وأولو العلم قائما بالقسط аьлла. Ӏеламнах боху аьлла, Ӏилма долуш болу нах. Я Ӏилма долуш болчу нахана хаьа иза. Цу кеппара сийлахь бу уьш. И сийлахь болуш болу иза Ӏеламнаха аьлла ду хӀара, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أي فهم أصحاب العقول السليمة والمفاهيم المستقيمة. Цхьа нийса долуш, дика хьекъал долуш, нийса болуш болу, кхетам болуш болу нах бу уьш аьлла цо. И цара: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. صدروا دعاءهم بربوبيته تعالى التي أفضل وأعلى الغايات. Рабб аьлла цӀе ялийна хӀокху, Раббана аьлла. Иза шайн Дела ву яхи, массо а хӀума кхоьллина, кхобуш, кхиош волу, шайн дола деш волу, шаьш кхиош волу Дела ву яхи, цуьнга бохуш ду цара иза. وهو استقامة القلوب ما يحبه الله. Цара доьхург вай массо а шега кхача езаш йолу Ӏалашо ю иза. И хӀун ю? Хьан дегнаш АллахӀ Дела реза хир волчу агӀор дерзина хилар. АллахӀан дезаш долуш долу хӀума хьуна дезаш хилар. والثبات على ذلك, цу тӀехь хьо сацавар ву хьо, доьхуш ву хьо боху. فقالوا: يا ربنا, боху цара, ويا مدبر أمورنا، لا تمل قلوبنا بعد الهدي الذي أنعمت به علينا. ХӀунда аьлча вай нийсачу новкъа тӀехь хилар АллахӀ Делера совгӀат ду. Дала вайна дина долуш долу дика ду иза, иза диканехь тхо ма дагӀахь бохуш доьхуш ду вай. فتضمن هذا المطلب الجليل سؤال الله تعالى الثبات على الدين القويم والصراط المستقيم. Вай даимана Фатихьа доьшшийна: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم, олий доьху. Ас-сиратул мустакъим бусулба дин ду. Бусулба долуш и дехар хӀун дара вай? Ай, иза даимана иза нийсачу новкъа тӀехь кхин гал ца догӀуш, совца дехьа бохург ду-кх иза. يا أيها الذين آمنوا, ай, ийман диллина нах, آمنوا, аша ийман дилла бохуш хилча, أي أديموا على الإيمان, даимана иза ийманехь хилалаш бохург ду иза. Цу кеппара ду хӀара, цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даимана доьхуш хилла долуш долу, ша Делан Элча волушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وصرف قلبي على طاعتك, олий, пайхамара доьхуш хилла. И дегнаш хьан луъучу агӀор хьийзош волуш волу Дела, сан дог хӀокху динехь сацаде ахьа, хьайна муьтӀахь хиларехь, хьо реза волчу агӀор хьовзаде ахьа шен дог, олий. Асхьабаш, цо и дукха и доӀа хатта а хаьттина цуьнга иза. ТӀаккха асхьабаша жоп луш пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. Вай дегнаш, массеран дегнаш Делан карахь ду, шен луъучу хьийзо йиш йолуш. Цундела вай дегнаш ша реза волчу хӀуманна тӀехь сацаде аьлла доьхуш ду вай. Цул тӀаьхьа: وهب لنا من لدنك رحمة аьлла. وهب, هب, хӀибат, совгӀат ду. Хьайгара къинхетам лохьа тхуна бохуш хилча, رحمة аьлла, накира далийна хӀокхунна. Накира бохург неопределённая форма ю хӀокхунна. Ар-рахьма ца олуш, رحمة аьлла цо. Иза хӀунда ду, нагахь санна хӀокху кепара дош деанехь, Къуръан тӀехь, цуьнан дуккха маьӀнаш ду, хӀокхахь долуш долу маьӀна للتفخيم, гуттара а чӀогӀа болуш болу къинхетам бу иза АллахӀ Делера хилча. دلالة على التفخيم аьлла цо иза, والتعظيم، أي رحمة عظيمة واسعة شاملة التي تقتضي حصول نور الإيمان. Ай, шорта болуш болу къинхетам ло ахьа, и къинхетам тхуна хиларца ийман нурри, Дела цхьаъ вар нурри, Дела вовзар нурри тхан дегнаш чу кхочур долуш. Мел чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза вайна. وحصول الطاعة في الجوارح والأركان, цул совнаха, и ийман даг чу деанчул тӀаьхьа вай дегӀ АллахӀ Дала муьтӀахь хир долуш Ӏамал еш хилийтарри доьхуш ду вай иза доӀанехь. ХӀунда аьлча, فالرحمة, къинхетам, من آثار التوفيق боху. АллахӀ Дала хьуна аьтто барх асаршах цхьа асар ма ду боху цо иза. والدوام على الهدي في الدنيا والنعيم الأبدي في الآخرة. ХӀокху дуьненахь хьо вехаш мел ву, хьо АллахӀан муьтӀахь хиларра, эхартахь хьуна ниӀмат хиларра боккха къинхетам бу иза боху. Цундела хӀара санна доӀанаш Къуръан тӀехь дукха даьхкина вайна. Цул совнах من لدنك, хьайгара аьлла иза АллахӀа. وهب لنا من لدنك، أي جعلت الرحمة من عنده، لأن تيسير الأسباب وتكوين الهيئات منه جل وعلا. ХӀунда аьлча хьо цхьа дикане вуьгуш бахьана хӀоттош верг хьуна Дела ву, массо а хӀума АллахӀ Делера вайна долу дела, من لدنك аьлла вай цигахь. Цул тӀаьхьа إنك أنت الوهاب, баккъала хьо ву массо а хӀума луш верг. АллахӀ Дела массо а хӀума луш ву, и ша деллера аьлла, вайгара хӀумма хьашт вац иза. Делахь вай даимана АллахӀ Деле хьашт ду. Вай я цхьана хӀуманна совгӀат дича, и совгӀат даларехь дуьненахь цуьнгара хӀума дезаш верг хуьлу, цуьнгара дуьненахь ца дезахь, эхартахь шена ял езаш верг хуьлу. Иза цхьа агӀор даьккхича, вукху агӀор даьккхича, цхьа хӀума дуьхьал еш ву-кх иза. Амма АллахӀ Дала вайна деш долу совгӀат вайгара доьхуш хӀума дац. Амма вай деш долу Ӏибадат, вайга де аьлла долуш долу Ӏибадат, ша вайна цхьа хӀума деллера аьлла дац иза. Иза вай дахар тодеш хӀума ду, АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу вай Ӏибадат де алар. ХӀора Ӏибадат вай хьааьлча, ламаз, марха, закат, хьаьжжа, цуьнан тӀаьхьа догӀуш дуккха хьикматаш ду, дуккха пайданаш бу уьш, хӀинца уьш вайна багар бан хан яц. ХӀунда аьлча вай хан дӀаяьлла. والحمد لله رب العالمين.